खाजन ताकुते बुखक सं आं तंग मदे देबर मा नरक नाय तंग लाइभ मा टिभि borok khorokni hingkangke khorokni kok saimia bufa bo kok saimia buma bo kok saimia busa khorokni tong busa khorokni hingkangke busa khorokni no kok saimano do kisa kok sai phunala belak obo norok busi yang sai khnaron puilam ka bong nok obo tongmani nok kotor bo obo no nok anti bo bon obo ekdom te bo tilpar bai thuklub jak tongman nok chikon te khlai ozgan songo ozgan chaw busa khorni tong busa khorni nok kok mano ta buma bu phangkang ke kok maya puilan theken borok bobo bai bobi inko o video borok na ti sai re mani pore hangkang ke tipra ma thangsong nugoine borok no tin ni bera tin nukong khlaine borong abno bu phunuga na tangai rekha ke tangai re mani pore bo boro ano malai brum brum chaw obo nowor phaina hai ke tisa jago nok tisa jago lori aba hai rok nei chaw hangkang ke ang tini borok ro phainai pheman ta ke blanket tui pheman borok no blanket ro phaina ni phaimani ke borok tabuk bo busa khorong ni tu bu angko tui lai nyai hawan thulai tongo haw makin kesango ke bong ni bojang nai rok bo korei chuki rok korei ta aborok bo norok no phunuga na inka a blanket kaisa borok no rupanya hani phaimani ti kisang ka jaga phalaisin bong ni agi nok tongmani omon chiti bahamia obno kisa phunugan tabu ketal manman borok abo tangi tipra matha song tangi kelangman abno kisa phunugan phai obong kangke borok ni puila nok tongmani omon chiti bahamia le thapa ta kom tiche obo mokol bai thangte sitrao omo ta borok ni nok anti khaka tabu no roz gao sana mai si sakla ba hai অবস্থা tabu khunga obong kangke ko omo khe tipra matha song borok no tin ni bera tini no nukhung srame omo bipin sado para yang phunu chidi oro no borok busa khorong nei tui thulayo ke obo tabu nowor phaikan ke ti sajago bo kaham ke khaja gyan bagin ke borok no khaina di ma bo borok tangai jeni khaimiya saimiya borok hisang no khaina di ni saka abu maya ni saw borok kok sawi mai no logi tam sound da saim khaimiya saimiya bo borok bai kok salaiman hangka si tangai norok samung khaimiya tangmu khaimiya bahai ki khaimiya na sana nangman nangman bagi de jora kari bagi da khaimiya abu bu saimiya angwan sokman gangke abu nungna borok sana nangman nangman bagi nai abun bagi ni jora kari khaimiya na haide ma tong ka boi do bong no khaire phani kare abun bagi si ke kobo obo khaya omra bisi obo gangke o phumulung ni o blanket gangke khumulung ni captain bijes sar somor borok khorta miline bag dihni re phaimani abo no tini ang bagai tong inke borok no tini kaisa kalang sinai te kaisa tongo te kaisa gangke te khorok sana rajang nai tongo omo payment pore bongno roman pore sing te kaisa jaga thangpinai obai khlai obai ke nai ko sarkar ni mokolo khlai ya kobangma borok ni mokolo khlai ya kuna jeta hujagai tongmani aborok no norok tisadi phunuk di khorang tisadi baksa khorang tisara gya tongo lasi jago abai lasi lab kre lasi kiri tong hangke azga ma tong nai nini lama bo hamgalak nok bo hamgalak nung no bo naija galak ma masa galak tol bai bo nukja galak nono chubana musung nai rok bo subai man galak hain bagai jeta kuna wo nukja gyang tong nai rok bangma jaga mobile tongo norok ni tiseme ka tis video khlai phana chinaro phana ro hri mano hain bagai kobang ma tirpura raijo ma se ma nangya ma kanya ma sumya satok jagai tong marok norok mobile tisadi video khlai di rohor di hage se kobangma borok bai nukja khangke se abu thik ngo taw borong ni no chubana musungnai tongnai rok phana puilao chubaja gyangi tongmani video ri romani pore kobangma borok naikha share khailaikhya kobangma kok silaikha bon bo kobangma borok nukmani bagai baksar na musungnai rok borok no phai re phaimani kha karam tam goi gangke puilao video khlaiji ge tong khangke do nukya tongke do kebo khlai mangla khmu hani bagai angkasya koi mungnarago kobangma Tripura rajyoni kuna mase ma nangya ma kanya tongnai rok no masumya kobangma uskang khobor nongkhoman kaisa kesang ma saw masumya ngai thuyo abai hnaine kaisa news channel lungmani
Gaba hai rok jodi no runa musungnai kwbangma runa musungnai tongoi tongo haifano jaga sogo yangai tongo karon tangai ke nuhuri at bagai aba hai kona kona tongnai rok no ke kisa tisawoi janija para elakarni jete sinai nugnai rok mobile gnang rok borok basadi khorang tisadi je kuno chayangi tongkhangke nugui tongkhangke chuk yangai tongkha aprung bagai jing je chuk kisa chuknai rok jingno khorang mati sanai tinin bagai asing nang jotono na hambai.